Desde temprana edad seguir en el ministerio. No hay otra cosa más que servir a Dios hasta que Dios nos dé salud y vida. Eso debe ser el compromiso de todos nosotros. Desde Quito, el Ministerio de Coro Mushuj Jerusalén con ustedes. Recibamos con un fuerte aplauso. Makikunapi waktashun, tawka panikunami kay Alausimanta ñukanchik Iglesia Mushuj Jerusalén Quitopi congregankuna. Por supuesto, invitanchik chikan chikan llaktakunamanta Quitoman rishpaka Iglesia Mushuj Jerusalén shuyanmi kikinkunata. Adelante, queridas hermanas.